kapag gusto nyo maglinis ng injector nyo, pwede kayo bumili ng carb cleaner o injector cleaner na spray. Tanggalin nyo lang yung cap sa ibabaw, yung sprayer cap nya. Ayan. Tapos injector syempre. Tapos ito nabibili lang sa online to, injector cleaner na device. Type nyo lang, pasok nyo dyan. Ayan. Tapos may ilalagay tayo dito na socket kasama ng set nito. Positive negative lang yan, 12 volts. Hawakan nyo, make sure na hawakan nyo na ganyan, kasi may pressure yan kapag idiniin natin dun sa carb cleaner o sa injector cleaner. Hawakan nyo ng mabuting ganyan, kasi susugak yan, puputok yan pag ganyan. Okay. Pagka okay na kayo, pasok nyo yung terminal, yung socket. Tapos ready nyo yung positive or yung negative kung anong gagamitin nyo. Hawakan nyo to, and then piga the end. So yan, naka-charge na yan ngayon. May ano na yan, meron na chemical yan sa loob. Then click. Yun, diba? Tapos angat nyo lang ng konti yung dun sa may can, i-discharge nyo para walang pressure pag dinisengage nyo dito yung device. Ayun. Tapos unplug. Tapos ito yan. Yan.